Delhi Bay pu abangphu Karnataka alongri along sai kachongdat dam pen ajok kopi koson pen lone apran dam nangjuilo. Thangthang achiklo niphai 21, 2024 asengkan Langhin constituency keparlo Dendaghat ahithi adung het lake Denta Ingti arong amekar Karlitang Longsodar Bey asopo amen Kithitang Dilip Bey alangli Karnataka alongri Bangalore arongsopi an sai kachongdat dam pen ajok kopi koson pen lone kopai kelangno pen amat amena kaboha ahem along amat apran dam nangjuilo pusi birta ripdunlong. News Desk Report, Time News Diphu. Lasi kachiningri abang ke son jalo yo non abang arpum hem kachevanji aphan tangka poisa kedore ajoine. To dak pen ta dak Bihemp si nelitum ta rong rat atum pen sitame pu chingki chethanlo sitame ison le palar nang ta ave, ison le chopalar nang ta ave. Kave asonsi ajoine si ho akehelo an chongdatdun nangkoklo jo. Lasi kachiningrilo khei hiyan alangli hitum sitame alanglitum henlo rong rup kachari, council kachari ahemphu atumlo. Lasi alangli akehai Tuliram Ronghang sitame nelitum aphan nangrap tha pulo sir. Nangliphan ta neli nangchiningri-iklo. Nelitum pu dead body arpum kachevanji aphan anta avedetlo. Sitame ilitum ke hako pen sitame chorklidet chophejodet niyom niti dokok apot pu arangpo arangpan ke chetheklongte pu laso dead body chevanji aphansi nangliphansi nelitum ke nangchiningri-iklo, nangli nangrap-ik tha pulo jo. Lasi birta chala sitame nangliphan ta neli nangpale-i alamthe ke lalo jo. Pirthe keso kesung suri do sitame nangliphan le nangchokhakhe pulote neli ta nangkha akchokhadun ta thai avedetlo. Lapen laso aphuthak alam abang kesung kephodet alam ta laso ahem asor abang sitame to dak pen ta laso alam arjulonglok amatsi osomar chopathe ta bang athomlo, bikrai lang, alongle ta ave, aphelang ta ave, ahem asor ta arjulonglok pen amatsi phitdet pu asonlo jo, to dak pen ta choche junje lasonsi mandetlo. Anke nelitum ta rongsopi rongsothe pen sitame inut abang inut abangsi bidi sore le chethan chimum sitame kave saide abangphu abangphi pinak amatsi tangka poisa ta longthekthedetlo jo. Akhim aporlo pinak amatsi. Lasi nangli Dorsing Ronghang MLA akehai sitame nangli ahin pen ta nangrapdunji aphan neli ning chethelo. Nelitum dak Langhin homosti Dhenta Ingti rong neli amat ta rong asarlo, rong asar puvoiphit tame neli ta neli don ahem pinaklo. Neli ongsar apoklo chivoi ke. Lasi nanglitum jokjak atum aphansi kemesenji aphan, kechoklimji aphan, ansose ilitum party along pen ta kepangtang ponthipji aphan, lasi ansose nanglitum nangrap pontha pusi neli ke nangchiningrilo nangtum aphansi. Sar atum, lar atum, kethe atum, keding atum, Tuliram Ronghang sar pen la alangli Dorsing Ronghang aphansi nelitum ke chiningri-iklo, nangrap tha pulo nelitum kesung. La kesung abang ke kithi atang arpum an ke Bangalore pen hem an ne pavanpiji aphan nangtum ta bidi sore nangpidun-ik tha pulo. Pen nangrapdun. La-ansi neli lamthe ington-ikkoklo.